ju sao si para wa por lek chon jo klam ki bru deum sao su yu am he temper ngau pa ju sa klam ba nyam bo kami te waro tan la klam bi jo ba jo boy di bru man am bu chora yo am be por te ji wan ni pin kenoi wa hagam pi election gum jo mu man gam ni kenoi pi jan jo lai meeting to hayao hat don ni hanegri man go is a very different type of election nagis na mudalay nadu yo state ki makhaliasan pautulis na kwai wo man ginong ta board ko che ko start ko tit ntorong MP to mem kam na kani man to ka ban hai ko kso ye ka thau ba ik munai ka yung ka state nto yo ko no silo khanai pi pa kap sandali isem de JDO ma pala ka MP wo buromi khana nga ye de le ho nyao chunong yong pi ini udah kamu nuksa ko kentam yela ibang ama amlang malar ila remo ardli chnong yero yu bru mamle ye karo kno ye ngawle hadu kan mengor yero diom ngai pimper hamang ko klam kam mamle una ang le ma sa ta wada ko di una ngai yo sa wong binai nga chebu mamle teman ye ngai hu tok ta yo blai mi tok una jong o tok tik biti yo ngale ka we mele yo pi Iban suk deman Kristen wor oni ambom mana. Tak kenu tin Bible longgo songu yu bale ba. Tomam to mangam te. Yo hikai bi bom tipi. Jong go start. Kanong keling ka khampa ban bi le ge we. Tomam to mangam te. Takar wagam te. Ladangai rabo ye pi. Yulti yule benya. Nto ya rabo to business pi. Ladangan ya rabo ipi to ikamra miyong ato ya rabo ipi tengah simu to ya rabo ipi to business api iwasang siya wong man gilak chandau mi ini ki urat di business yang ona tengah business teman tito ni bulan derak kapla kalau cuma ajaran dia bau nanti dekap tap kati parnong dekat dua kapta kenu demian ne hamju baik yum to baik hamju pai yum to pai jong go start ubam kwa ban sngap klot palat banyu baklot kwa yum thala manu dang palat banyu thala do pai le kat wakam ta jong gi pareng kindness is the only language which the deaf can hear and the blind people can see imsen was bunno ni perthai yobi uthala la yu wad waklot la sngau percang oleh apine tay kam liteman ka wa meliw yopi